Ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour, azul. Bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ ttṣawṛa akini n wass n lǧemɛa di tṣebḥit ɣef 7:15. Anda ad twalim la tranquillité, la grasse matinée i xeddmen imezdaɣ ukarti akini n temdint n Tizi Uzzu. Voilà, nekkni nettɛedday tiswiɛin nettekk-d seg akini. Imi ara d-nɛeddi akka, surtout di tṣebḥit ɣef 7:15 n wass n lǧemɛa, silence complet. Ula d lhedṛa ad d-nehdeṛ s waṭas n ukukra. Voilà, ad wen-id-fkeɣ ttṣawṛa akini, quartier akini, i tettwalim dakini, il y a un terrain de jeu dakini. C'est un quartier paisible. Ad yesdum Ṛebbi lehna-yakini ɣef imezdaɣ n dakini, d wiyaḍ nniḍen i temdint n Tizi Uzzu. Ad nkemmel ar zdat, ad wen-id-nesɛeddi kra n ttṣawṛ, surtout le chemin de traverse akini. Ddut-d yid-i. Atan ula d yiwen umcic dakini. Il profite de la tranquillité. Voilà. Nekkni ad negzem kan si akini. Ad nṣubb, waqila la cité EPLF, waqila i s-qqaren la cité-agi dakini. Voilà. Ttṣawṛ timezwura n wass n lǧemɛa, 31 mayu 2024. I les balades-inu, ttawiɣ-d akka ttṣawṛ akini, wi yebɣan ad yabuni ar Kabylie News Télévision, ad n-tettwali. Nettawi-d un peu partout, hein. Donc, voilà. C'est un chemin de traverse, traverse imdanen, les cités, gar-asent. D lɛali ad préservin les chemins de traverse, akken i tikli. D lɛali i tikli. Voilà. Nessaweḍ-d ar taggara anda ara neḥbes la vidéo. Voilà, voilà. Ad iniɣ ass amerbuḥ. Tanemmirt-nwen. Ttwalit les vidéos-nneɣ, partajut-tent, xedmut j'aime, et cetera, et cetera. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.